Ban wak kon el a sosodé riba tera. Na Hesus su morto na e krus, rumannan, Hesus a pone un fin na kiko? Na e servisio di e santuario terenal. El a hiba esaki awor na unda? Den esun selestial. E fin di e servisio di e tèmpel terenal a terminá kon, rumannan? E kòrtina a skeur djariba te abou, lagando e tèmpel kon, rumannan? Hanchu habrí. Esei ta nifiká ku kos a kaba. Anto asina pa tur hende por wak esaki ta sosodé, i esaki a sosodé kon, rumannan? Ku un temblor. Ku Mateo 27, vèrs 50 i 51, e palabra ta bisa nos, Hesus aki na riba tera. E ta bisa, i Hesus a grita atrobe na un bos haltu i a entregá su spiritu. I mira, e kòrtina di e tèmpel a sker for di ariba te abou. Wak e ta bisa, te i tera a tembla i barankanan a spleit. Mi rumannan, esaki a tuma lugá aki na tera. Ora ku Hesus Hesus a terminá aki na tera, mi rumannan, ku e servisio di e tèmpel terenal. Tur kos a kaba aki. Un di matamentu di lamchi mas, un di nada mas. Hesus a pone un fin i el a terminá ku un temblor. Rumannan, e ta mustra nos e mesun akontesimentu aki ta tuma ta bai tuma lugá, pero den shelu ora ku Hesus pone un fin, mi rumannan, na e su ministerio den e lugá santísimo. Ban rápidamente, mi rumannan, wak. E tèmpel a habrí den shelu i e temblor ta marka e fin na e servisio di e santuario selestial. Mira ku mi den Revelashon 15, nos resa vèrsnan 5 ku 6. Wak e ta bisa. I tambe 16 i 7. E ta bisa asina aki: Despues di e kosnan aki, mi a wak. Mi rumannan, wak awor. I e tèmpel tabata kon, mi rumannan? E tèmpel di e tabernakel di testimonio den shelu a wòrdu habrí. Wak, i e shete angelnan ku tatin e shete plaganan a sali for di e tèmpel, bisti, nos a kaba lesa awor, bistí na lino limpi i briante i ku nan pechu fahá ku un fa di oro. 16 i 7, e ta bisa, i e di shete angel a basha su kònchi den laira i a sali un bos duru for di e tèmpel, for di e trono, bisando kiko, rumannan? Ta kumplí. Ora ku Hesus a pone un fin na e servisio di e tèmpel terenal, kiko Hesus a bisa? Ta kumplí, consumado es. E mesun palabranan aki, ta kumplí. Anto wak e ta bisa. Kiko tabatin e ora ei? 18. I tabatin kiko, rumannan? Rayonan di lamper i zonidonan di i tambe duru di strena i tabatin kiko? Ora ku Hesus a pone un fin na e servisio di e santuario terenal, kiko tatin? Temblor. I awor aki, ora ku Hesus pone un fin na e servisio di e santuario selestial, kiko tin, rumannan? Temblor. E ta bisa, i tabatin un temblor grandi, manera no tabatin nunka desde ku hende a bini eksistensia riba tera. Asina un temblor grandi i fuerte. Bo a mira kon Dios su kosnan ta traha? E mesun kos. Manera Hesus a pone un fin na e servisio di e santuario terenal, mi rumannan, e mesun akontesimentu aki ta bai tuma lugá den shelu ora ku Hesus bisa, Ta kumplí. E ta pone un fin na e servisio di e santuario selestial i ta bai tin e mesun akontesimentu. E ta bai bisa ta bai tin un temblor masha grandi mes. Anto, mi rumannan, e serada di probashon akinan nos ke yega. E serada di probashon, mi rumannan, ta paralel ku Noe, Noe su arka i diluvio. E ta mes paralel, mesun kos. Wak, despues di a anunsiá e kataklismo eminente, Noe finalmente a drenta e arka. Mi rumannan, skucha Señor bon. Si nos tuma nota, e diluvio no a bin mesora ku Noe a drenta e arka, sino despues di kuantu dia? 7 dia. Mi rumannan, despues di 7 dia ku Noe a drenta e arka, kiko Señor ke bisa nos ku esaki? Ruman stimá, probashon ta sera, kosnan ta keda, mi rumannan, normal. Niun hende no ta ripará nada. Pero ya probashon a sera dia bieu. Mi rumannan, Noe su arka ta laga nos komprondé asuntu aki. Ta despues di shete dia ku e porta ya a sera kaba, e diluvio a bin. Wak e ta bisa nos den Génesis shete vèrs ocho te ku dies. E ta bisa asina aki, Di bestia limpi i bestia ku no ta limpi, i di para i di tur loke ta lastra abou na tera, a bai dos dos serka Noe den e arka, machu i muhé, manera Dios a ordená Noe. Anto e ta bisa, I a sosodé ku despues di e shete dianan e awa di diluvio a subi tera. Wak awor, rumannan, ounke a dura shete dia promé ku e diluvio, Probashon a sera. Kiko nos a kere? Ta ora e awa kuminsá kai probashon a sera? No! Anto ta esaki ta e peliger. Rumannan, e antidiluvianonan, ora nan mira Noe drenta e porta sera, nan no tabata sa mes ku probashon a sera, ku kos a kaba pa nan. Noe a drenta. E diluvio a bin despues di shete dia, pero mi rumannan probashon a sera promé ku e diluvio. E porta di grasia di Dios ya tabata será. No tin oportunidat mas pa aseptá Señor su oferta di salbashon i drenta den e arka. Wak e ta bisa nos den Génesis kapítulo shete vèrs kuater ku dieseis. E ta bisa, Pasobra aki shete dia mas lo mi manda awaseru riba tera pa kuarenta dia i kuarenta nochi, i lo mi destruí for di riba superfisio di tera tur ser bibu ku mi a traha. Dieseis, I esnan ku drenta a ku a drenta a ku a drenta a esnan ku a drenta, machu i muhé, di tur karni, a drenta manera Dios a ordené. Anto kiko a pasa, mi rumannan? Señor a hasi kiko? Sera e porta. Esaki ta nifiká kiko? Final. Pero e final a bin mesora? El a bin despues di shete dia. Anto esaki Señor ke sperta nos kuné. Mi rumannan, probashon por sera, na final nos ta bai mir'é, probashon por sera si nos sa mes ku probashon a sera. Ora e plakanan kuminsá kai nos ta sa. Anto esaki Señor ke papia ku su pueblo. Anto mi rumannan, dikon Tur ku nos no sa, no ta tempu pa nos web bai bin. Mi rumannan, no ta tempu pa nos hunga ku salbashon. No ta tempu, rumannan, pa un dia nos ta ku Hesus, un dia nos no ta ku Hesus. Un dia mi ta bon ku Hesus, un dia mi no ta bon ku Hesus. Un dia mi ta kayente, un dia mi ta lou, un dia. No, rumannan, pasobra meimei di e wega di bai bin, bai bin porta ta si prat kabesera. Anto boso sa kiko kos, mi no sa mes e por ta sera tampoco. Mi ta kere, mi ta kanta, mi ta alabá, mi ta gloria na Dios, aleluya! Mi rumannan probashon a sera biente. Pasobra e hendenan, e antidiluvianonan, mi rumannan tur kos a sigui normal. Nan a kohe, nan a kome, nan a keda bebe, nan a keda fiesta, nan a hasi tur kos ku nan ta tin ku hasi normal. Nan no sa mes ku e porta sera. Anto boso sabi kiko ta e parti sumamente importante den e asuntu aki? Wak e ta bisa, I Señor a sera e porta. Boso ta bai mir'é. N ta hende ku ta ser'é. Ke mi di si ta Señor a ser'é, rumannan, bisa mi ken por habrié. Loke Hesus mes a bisa. Hesus tambe a usa ilustrashon di porta será pa mustra ilustrá nos mi rumannan e serada di probashon. Wak Hesus a bisa, Una bes ku e kabes di kas lanta, rumannan wak bon, una bes, mi bira di wòch, wak, una bes ku e kabes di kas lanta i a sigui ku rumannan sera porta, Boso no para pafó i hasi kiko, rumannan? Bati na porta, bisando, Señor, habri pa nos. E ora ei lo e ora ei e lo kontestá i bisa boso, Mi no sa di unda boso ta. Anto wak awor, rumannan, e ora ei boso lo kuminsá bisa, Nos a kome i bebe den bo presensia. Nos ta kome i bebe kine? Kome di Su Palabra, bebe di Su Palabra. Nos a kome i bebe den bo presensia. Nos a kanta e Rei ta bini. Nos a hasi orashon. Nos a hasi esaki. Nos a hasi esaya. Anto ta bisa, I bo a siña e hendenan den nos kaya. Anto wak Hesus ta bisa, I e lo bisa, Mi ta bisa boso, Mi no sa di unda boso ta. Bai for. pa mi gana tempu. E porta será ta indiká ku no tin oportunidat mas rumannan pa salba. E porta será ku nos ta papiando di dje awe ta bin indiká ku no tin oportunidat mas pa salba. Rumannan, tanten ku e porta ta habrí, tin speransa, tin oportunidat. Pero ta yega dia ku e porta ei ta kla Sera. Anto e porta será ei rumannan ta bin mustrando nos ku no tin oportunidat mas pa hende salba. I Hesus a hasi ilustrashon aki mustrando nos den e parábola di e dies bírgennan. Wak ke ta bisa Mateo 25, nos ta resa bèrs dies te ku 12. Wak ke ta bisa, I miéntras ku nan a bai a bai a bai pa kumpra, e brùidegòm a yega. I esnan ku tabata prepará a drenta bai huntu kuné na e fiesta di kasamentu, ku ta e binida di nos Hesus i rumannan. Anto kiko a pasa? E porta a wòrdu será. Wak awor, mi rumannan, ku e porta será aki ta bai mustra nos rumannan ku no tin oportunidat mas pa salba. Wak ora ku nan a bini, e sinku bobonan a bini. I mas despues e otro bírgennan tambe a bin, bisando, Señor, Señor, habri pa nos. Ma el a kontestá i a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, mi no konosé boso. Mi rumannan, una bes ku e porta aki wòrdu será, mi rumannan no tin oportunidat mas pa salba. E sinku bírgennan aki a bini, rumannan, pero ya no ta tin oportunidat mas. Anto wak ki Hesus ta bisa Revelashon tres shete. Wak e ta bisa, I skirbi na e angel di e iglesia di Filadelfia, Esun santu, kende ta berdadero, kende tin e yabi di David, wak awor rumannan, kende ta habri i ningun hende no por sera. I e ta bisa, I kende ta sera i ningun hende no ta habri. Ruman ora ku porta sera, niun hende no por habrié. Kiko esei ke men? Ku ora ku e porta sera, no tin oportunidat pa salba pa niun hende. Anto esaki Señor ke laga su pueblo komprendé, ku ta yega un momentu, mi rumannan, ku e porta lo sera. Mi rumannan, ta yega un momentu ku oportunidat pa ser salba ta yega na un fin. Ta yega un momento ku hende ta gana kana ku gana di skucha e mensahenan aki, gana di tende algu di Señor, gana, mi rumannan, pa un hende por papia algu ku nan, pero ya no tin oportunidat mas. Mi rumannan, ki ora nos tin oportunidat? Awor. Awor aki nos tin oportunidat pa salba. Ami tambe. Nos tin oportunidat pa pa nos por salba. Anto mi rumannan e serada di probashon lo konkluí ku e seyamentu di destino di kada individuo. E ta konkluí ku seyamentu di destino di nos kada unu. Mi rumannan wak ora ku probashon sera ta manera mi ta, ta asina ei mi ta keda pa mi enfrentá Hesus. Sea ku mi bai stòp di tera òf mi keda na bida, mi rumannan, den e kondishon ku mi ta, ta den e kondishon ei lo mi keda pa enfrentá Hesus. Anto e ta bisa, e ta bisa nos ku òf e e serada di probashon lo konkluí, rumannan, ku seyamentu di destino di eterno di kada individuo. Wak, ta pa e motibu aki Hesus ta pronunsiá e palabranan straño aki. Promé ku e bin pa reuni su pueblo. I e palabranan aki di Hesus, rumannan, ta mustra nos klaramente ku e kondishon ku nos ta den ora ku Hesus bini, ta e kondishon ei nos ta keda. Rumannan, no tin no tin oportunidat pa ningun hende kambia. Si nos ke kambia, rumannan, nos tin ku kambia awor. Si nos ke kambia, nos tin ku kambia awor. Wak kiko Señor ta bisa. Wak e palabranan straño ku Hesus ta pronunsiá promé ku e bin pa reuní su pueblo. Revelashon 22, nos ta lesa vèrsnan 11 ku 12. E ta bisa asina aki, Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia. Un tin kambio. Esun ku ta inhustu no por bira hustu mas. No tin kambio. E di laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia, i laga esun ku ta impuru keda impuru. Wak, i laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia. Ke men di esun ku ta hustu ta Tampoko no por kambia bai hasi inhustisia. Esun ku ta hustu ta keda hustu. E ta bisa, Laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia, i laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Anto Hesus ta bisa, Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi, rumannan, pa duna kada hende segun loke ku el a hasi. No tin kambio mas. Mi rumannan, Dios sa ku nos tin ku kambia. Señor sa ku mi tin ku kambia. P'esei e ta brinda nos oportunidat. Mi rumannan, e oportunidat aki ta un oportunidat di oro ku Dios ta brindando nos pa nos kambia. Pasobra e kondishon ku nos ta den ora ku Hesus bini ta den e kondishon nos ta keda. Anto e kondishon ku nos ta den ora probashon sera, rumannan, ta den e kondishon nos ta bai keda. Anto nos kambia un aki den sa nos kondishon dilanti Señor. Rumannan, wak! Mi ponga santu boso dilanti, pero hamas mi por dilanti di Señor. Mi rumannan, e salmista ta bisa den Salmo 139.